En 1969, la Poste participe à une campagne de sensibilisation sur la protection de l'eau. Le timbre célèbre la charte adoptée par la Convention européenne que 18 de ses membres viennent de signer. Au Moyen Âge, l'eau appartenait aux rois et aux seigneurs. Puisage, navigation, flottage du bois, installation de moulins, la rivière et tous ses usages appartiennent aux seigneurs locaux. Le manant, lui, s'acquitte de taxes pour y accéder. L'abolition des privilèges aidants, Napoléon, dans son Code civil, donne à l'eau un caractère commun. Il instaure que les cours d'eau, rivières et fleuves appartiennent au domaine public. Après la Seconde Guerre mondiale, les usages de l'eau ont bien changé et ils se sont intensifiés, multipliés, à cause de l'urbanisation, de l'industrialisation, de l'agriculture, dont les surfaces irriguées augmentent. Agriculture qui prélève aujourd'hui, par exemple, 70% des ressources en eau. Dans les années 60, on commence à prendre conscience que cette ressource, base de la vie, doit être préservée d'une exploitation intensive, qu'elle doit être protégée d'une mauvaise gestion des rejets des eaux usées, de l'industrie notamment. On comprend alors que cette ressource est vitale, essentielle, unique, irremplaçable. Hasard ou ironie de l'histoire, en 1967, la catastrophe du Torrey Canyon voit naître le terme de marée noire. En 1969, une pollution accidentelle du Rhin due aux pesticides pollue 600 km de fleuve, 20 millions de poissons périssent. Le 6 mai 1968, le texte est proclamé à Strasbourg sous le nom de Charte européenne de l'eau. Elle définit 12 principes dont désormais les différentes législations nationales devront s'inspirer. Mais inspiration n'est pas obligation et recommandation ne fait pas loi. Néanmoins, il s'agit d'une première étape, celle de la prise de conscience qui précède toujours celle de l'action. Le timbre met en scène astucieusement et merveilleusement la préciosité, la rareté et la pureté d'une goutte d'eau qui, dans le dessin, est à l'image du diamant, la plus belle des pierres précieuses.